Voilà, on va consommer ensemble. Et jooni non yewten fii soobee on. On va parler, on va discuter un peu. On anndi o sujet no éclate de yimɓe buy, buy, buy ka réseaux sociaux ɗo. O sujet ɗo no woni un peu sensible. Parce que sa wowli fii no waɗude, sa fanki no waɗude. Donc, voilà. Menen, à votre avis, menen rewɓe, je commence par moi. Moi, je suis mariée, divorcée. Ok, j'ai un enfant. Kono sikkuɗon ko honɗum hatta min Kadiatou Sow, mi jaɓa nde jombindirgol e landiɗo asile? Qu'est-ce que vous pensez? Si. Thank you so much. Voilà, c'est de ça qu'il s'agit. Partagez au moins, comme ça, si je sais que vous allez partager, je vais vous montrer chaque jour une robe. Hein? Donc, voilà. E wonɓe ɓen taw ka page ɗo ɗen, franchement, no woodi yimɓe ɓe windanay lan tellement, ɓe windanay lan tellement. Miɗo weltani on, franchement, onon windanayɓe lan ɓen fop. Ɓe windanta lan ɓen kadi men réclamayɓe ɓen inna lan: A watta live, men alaa ma yiide, on te voit pas, c'est quoi? Miɗo weltani on moƴƴa, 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 moƴƴa. Voilà. Si tawi haray no woodi faalaɗo noddeede ka live ɗo, intervenir, expliquana men kanko, ko woni problème makko on, kono haɗi ɓay mo mari, soit mo landi asile, o ronku heɓude mo ɓeyngu, ko woni problème on, ou bien menen rewɓe ɓen, parce que menen rewɓe ɓen meɗen anndi huunde wootere, no gasa min avis an on miɗo waawi mo jonnude à la fin. Non, mais toi aussi, tu sais, toi même, on est mariés. C'est quoi le problème? Je parle. Ah, la robe, elle est cassée. Maintenant, mi ɗuyti prix on, elle est à 80 euros. Elle est à 80 euros. Min ɗo, et puis bagi wujjetaake na taƴugol bagi o waɗira ni, waɗira ni. Donc voilà. Allez-y. Wota wulu, ɗon waawi noddude, hein? Vous pouvez appeler. Faalaɗo noddeede wo no waawi wiide noddan. Du fait que meɗen faala protégugol hoore amen, men jooɗo, men jooɗo, men habbo, on observe. Ma fille, comment vas-tu? Ça va? On observe, men ndaara, men calcula, gauche, à droite, men anndita ko feƴƴi kon hoore amen. Men anndita ko men fewndi ɗo, fewndo ɗo. On anndi huunde satta, huunde satta e o aduna. Sa ƴetti goɗɗo, hari on tigi, har no waawi wa linsere, acci hakke de. A jogike nden linsere. A wuppii nde haa nde laaɓi pos, hara a hoccu nde ko haykande. A wuppii nde haa nde laaɓi pos. A paasi, a waɗii mbulu e sitaati. A liilii haa moƴƴi. A moƴƴini haa moƴƴi, a ɓornike. A waɗii ka nder almuwaar ma. A waɗii ɗun ɗo yaltirɗun ma ɗun. A waɗii ɗun ɗo jigi ma on. Woni a non haa ɲande goore, nden linsere nde accitire wona pomme de terre wulnde. Waawa pomme de terre wulnde. Donc, min question an on, ko fii honɗun onon banndiraaɓe amen ɓen, onon duwaaɓe men ɓen protégugol? Onon duwaaɓe ɓen protégugol men. Ko fii honɗun on yaɓike wo banndiraaɓe mon rewɓe fulɓe ɓen? No mari on question. On yaɓike wo menen banndiraaɓe mon rewɓe fulɓe ɓen. Pourquoi? Pourtant, si ko rewɓe luttuɓe ɓen jombuɗon, haray ɗon respecti ɓe. On lorri wo debbo pullo, hay so on seedi. A seedida e gorko, gorko, onon ɓee banndiraaɓe amen, worɓe fulɓe ɓen. On seeday, on seedi seedigal lan ni hakkunde mon. Ɓe cukkon ma ɗon. Ɓe cukko ma ɗon. Kamɓe ɓe yaha, ɓe waɗa double vie maɓɓe on, ɓe waɗa vie maɓɓe on tranquille. Mais an on ko Alla waɗi ɗon, haa geri, haa ɓiɗɗo woni hakkunde mon. An naa ya welto. An wonaa ya welto. Tu n'as pas droit d'être heureuse. Ko kamɓe tun mari droit wongol heureux. En yewtay woni, laɓɓinen, laɓɓinen pos. Parce que mi nanay ɓe na, ah, ɓen, ɓe jombindirta e mo mara kaydi. Jooni, imagine-toi. Min, pourquoi moi je vais aller marier quelqu'un qui veut pas rester? Pourquoi moi je vais aller marier une personne qui ne veut pas rester? Alors que j'avais marié une personne qui ne voulait pas rester, qui avait son objectif. Pourquoi je vais refaire ça une deuxième fois? Pourquoi? Donc, mettez-vous à la place de toutes ces femmes. Mettez-vous à la place de toutes ces femmes wonɓe salaade ɗum. Inna, ça ne peut pas fonctionner comme ça. Mettez-vous à la place de toutes ces femmes. Inna ɓe on, non, non, non. Ma ɓe inna, ah, hiɗa anndi, woɓɓe goo udditataa hunduko maɓɓe kon, parce que min, mi innataa goɗɗo aduna jombataa lan. Haa anna lanna, je vais pas te dire ça. Mi faalaaka non ya okkoran hay fus. Mi faalaaka ya wannan hay fus, parce que min lan anndi arsike an on e mayde an nden woopataa. Ilan anndi rewɓe buy no ɗoo, kamɓe kadi ko non ɓe wayri. On anndi ne. Mais imaginez-vous, menen men heɓii ɓiɓɓe. Ay, ɓe Jallo, ñanden tanti an koñ lan o santé beauté. Wo deuxième santé beauté ari ka Facebook ɗo. Kine pati maɓɓe, yo ɓe jalu ɗon. Comment vas-tu? Ça va, no marsude? Seeɗa, tu es toute belle. Miɗo defude ɗo, mais en même temps, miɗo jentaade ma, miɗo defude ɗo. Aha. Hannde ko moƴƴi en. Ko honɗun an wiiɗaa e ɗun ɗon? Habbo lan mi gera o ɗo. Ah bon? Ok, ben reste ici. Ok, vas-y alors. Elsa, occupe-toi de ton frère, s'il te plaît. Mi jentike ko ƴewtuɗaa ɗo kon. Mais anndi ko honɗun woni problème on? Anndi ko honɗun woni problème on? Worɓe fulɓe ɓen, ɓe anndaa valeur debbo. A faami? Ndaari an no labiraɗaa. Ndaari min no mi labiraa. Ndaari jiwɓe buy no ɓe labiraa, mais ɓe suusataa debbo. Ko goonga woni. Ko goonga woni. Ɓe suusataa, anndi worɓe fulɓe ɓen, ko honɗun woni problème maɓɓe on, ɓe suusataa debbo finuɗo. Ɓe yiɗaa. Tawi no ɓe yiɗaa debbo finuɗo ko parce que ko gawaaɓe. Ko gawaaɓe. Ko parce que ɓe finaa. Merci. Ɓe anndaa ko honɗun woni valeur. On nani, on nani. A nani. Worɓe portooɓe ɓen, worɓe étranger ɓe ɓen fof ɓe feeti fii debbo pullo. Parce que ɓe anndi debbo pullo no foti, debbo pullo no fini. Wallahi. A faami? Ɓe waawi mantoraade debbo pullo. Mais gorko pullo anndaa valeur debbo pullo. Jamais. Si ɓe jombii porto, ɓe respectay. Si ɓe jombii janano goo, ɓe respectay mo, ɓe wallitoo mo, ɓe fitta suudu, ɓe loota, ɓe waɗana mo ko faalaa. O sunninaa maa o sunninaaka, o woni julɗo maa o wonaa julɗo, ɓe wallitoto mo forcé. Ɓe respecta mo. Yawre maɓɓe nden fof ko debbo pullo anndi. Yawre maɓɓe nden fof ko debbo pullo kadi ɓe hollata. Ko debbo pullo jaɓɓaɓe. Iɓe añani. Ɓe faalaaka janano e jombu banndiraaɓe maɓɓe rewɓe ɓen, mais ɓe waawataa dankaade banndiraaɓe maɓɓe rewɓe ɓen. Parce que yawre maɓɓe fof ko debbo pullo ɓe hollata. Min ko mi yii kon fop, sa yii sonja waɗi, c'est que ko worɓe men ɓen, ɓe yiɗa, ɓe anndaa valeur men on. Ɓe anndaa valeur men. Mais ɗum ko faute men enen rewɓe ɓe, ko faute men, parce que anndi kadi enen rewɓe ɓen, en jonnindira juuɗe, wonaa huunde wootere. Si ɗe wonnoo huunde wootere, en obligé ɓe yo ɓe respectu en, ɓe annda valeur meɗen. A faami? A yi'a ɓe haray ɓe faalaa debbo finuɗo, debbo rawnuɗo, debbo jannguɗo, mo jannga, mo fina, ha? Ko honno kanko waawata jombirde jiwo rawnuɗo, jiwo finuɗo, jiwo annduɗo piiji? Ɓe fottata. Alaa. Kamɓe, a yi'ay ɓe keloo debbo, mais ɓe jombataa mo ɓe kelii on. Na jooni ko ɗum kamɓe, woni, wo rewɓe. Ko kamɓe accata rewɓe maɓɓe ɓen ka cuuɗi, ɓe yaha ɓe keloo rewɓe jombaaɓe kadi, hara ko banndiraaɓe maɓɓe worɓe jombi ɓen rewɓe ɗon, ɓe yaha ɓe keloo ɓen ɗon, ɓe bonna dewgal ɓen ɗon, ɓe jooɗoo, ɓe ara ɓe ƴetta fotto fof muɗum, ɓe fawa e hoore debbo. Min miɗo anndi ɗo worɓe fulɓe jombuɓe, keliiɓe rewɓe jombaaɓe, mi anndaa, sa yii gorko gooto hara no kelii jiwɓe 10, surtout ɓe jiwɓe jooɗiiɓe Afrik. Hara ɓen jiwɓe no jiidani moodiraaɓe maɓɓe ɓen, hara ɓe worɓe no jooɗii ɗo, mais haray ɓe kelii ɓen jiwɓe ɓen no addindirde vidéoji, fotooji nuy, piiji mi waawataa ma wowlande. Tawa ko ɓe worɓe fulɓe jombuɓe woni bonnude dewle ɓe rewɓe fulɓe jombaaɓe, ɓe ukkindira ɓe moodiraaɓe maɓɓe, ɓe jooɗo kadi ɓe bonna innde debbo, Parce que ko woni wo ko fottu debbo, ko woni wo ko fottu debbo. Donc, enen rewɓe ɓen accani ɓe. Sinon, hiɗen waawi ɓe obligé de yo ɓe finu. Et puis, ko ɓe arata ɗo, ɓe inna kadi ɓe jannude en Alqur'aana ma ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo fof ko fii retenugol en ka nder foyerji, ñoƴƴa en ton. Ɗum ɗon fof lanni o en. Yo ɓe aru ɓe racontana en histoireji ɗi ɓe faala. Ɗum ɗon na en boboy, na en boboy hannde kadi foppu fini. Fini. Foppu fini. Fini. Foppu fini. Enfin, min mi alaa ɗo innugol généralise go ma ɗum na généralise go. Ɗum ko hakkati moɗon ton. Si ɗon faala o inna mi généralise mo. Ñande ko goɗɗo inni kon. Wo si goɗɗo monanike ma, hiɗa jooɗi ka nder suudu ma. Ko a woni yoɓude internet ma, ko a woni ñaamude, ko a woni, si o monanike ma kon, ɗum haɗete ñaama, ɗum haɗete yoɓa suudu, on tigi ɗum haɗata ñaamen, haɗeten waɗen hay fus. Mais je vais juste dire que worɓe fulɓe ɓen, ɓe anndaa valeur debbo pullo. Jamais. Ɓe anndaa valeur, ɓe anndi noon valeur rewɓe jananooɓe, mais valeur debbo pullo ɓe anndaa. Mais ko fottu kadi rewɓe ɓen, parce que ko kamɓe jaɓani ɓe ɗum ɗon. A yi'i e sagu maɓɓe, koye ɓe yaw kamɓe ɓe jomba janano. Kono ɓe innata, wo gorko pullo no mari droit jombugo portoojo, mo wonaa julɗo, mo sunninaaka, mais debbo pullo mara droit jombindirgo e gorko, mo gorko portoojo maa ɗum gorko janano go. Ɗum ko gañaneendi. Ko intérêt maɓɓe ɓe jokki. Sa yi'i a innay ɗo a jombindira e suka mo mara kaydi. Jombindira e makko. Hara imo tuuni, lootaa mo, détapaa mo, laɓɓinaa fii makko, jonnaa mo kaydi. Ko honɗo o remercirta ma en retour? Ko janfagol ma, so gaynii ma jiidingo, o hendike mbuuɗi ɗin, ko wona ɗo yoɓeede ko fof muuɗum, maa ɗum ko yanngodi ɗon ko fof muuɗum, ko économise ɗon ko, o ƴetta ɗin mbuuɗi ɗo, o yaha o darna suudu goo, o yaha o jomba goreejo ɓiɗɗo maaɗa, o joƴƴina fii O joƴƴina nder ton. Maa ɗum fii vengeagol ma fii petit problème ko naati hakkunde mooɗon. Donc, worɓe fulɓe ɓen ɓe mari un gros problème. Ko ɗum nde ñande mi inni, si ɓe ari leydi Porto ɗo, ɓe yehi e plage goo, ɓe noddanay ɓe police, ɓe inna, "Yee feetuɗo ari tawi men ɗo, nannge mo, haɓɓon mo, naɓon mo ka suudu feetuɓe ɓen." Parce que ils ont des gros problèmes. Yaay ma faut que debbo wona meɗen enen ɗiɗo, ɓe suusata jombude ɓe joƴƴina. Toujours ko boobon kun anndaa hay e fus ko mo ɓe waawata manipulude, mo ɓe waawata yiltintinde nokkeeli ɗin fof. Janfaaji ɗin no ɗuuɗi hakkunde meɗen. Sa yii non kadi janfaaji ɗin no ɗuuɗi, divorce ji ɗin no ɗuuɗi, ko parce que ɓe minimise debbo pullo, ɓe respecta debbo pullo. Il faut dire la vérité, parce que an gorko finu ɗon, an gorko pullo finu ɗon, hiɗa suti kottiraaɓe ma no jombi debbo bandiraawo mon. A faami? Donc, si maltraitude mo, o alaa mo hunnande piiji ɗin. Ɗa waawi noddude on gorko ɗon, miññiraawo ma, inna mo vraiment ɓeyngu maaɗa, ɗa duwa mo traitirde ni, ɗa duwa mo waɗande ni, ɗa duwa dankaade fii makko, ɗa duwa, mais ɓe jooɗoo ɓe fanka ɓe omba hunduko maɓɓe kon, ɓe jooɗoo ɓe fanka ɓe omba gite ɗen, ɓe faamiki no fus ɓe yiyaali. Gorko on continue a maltraitugo ɓeyngu makko. Donc, min na ɓen ɗon ko finuɓe. Min na ko ɗum hatta mi inna woɓɓe goo no ton, parce que mi yi'i ɓe innude ɗo wota généralise. Donc, onon finuɓe ɓen, ko fii oɗon waajotaako banndiraaɓe mon worɓe ɓe waajotaako. Ɗum ɗon hay jaajiraaɓe maɓɓe ɓe waajotaako. Gooto waajotaako. Ko ɗum waɗi e ñande, min ni hay ɓe waajotooɓe ɗo côté islam on, koko arrangeta ɓe kon ɓe waajoto. Toujours ko côté maɓɓe kamɓe, mais ko fii kamɓe kadi ɓe jooɗotaako ɗo ɓe inna, e debbo no mari o droit ɗo, debbo nden droit mo waɗande ɗum ɗo, parce que ko ɓe wowlata kon fof ka nder religion, e nder ko ɓe janngata kon, ko porto woni huutoraade, naa kamɓe. Naa kamɓe, naa kamɓe. Merci beaucoup. Min miɗo jombindiri e porto, mais miɗo anndi ko honno mi woniri ka suudu ɗo. Miɗo suti rewɓe jombindirɓe ɓe e ɓen worɓe ɗon kadi. Miɗo anndi ko honno ɓe woniri ka cuuɗi maɓɓe. Donc, so a yii o foutaise ɗo fof mum, ko parce que ɓe anndaa ko non valeur debbo, tout simplement. Donc, tant que ɓe changeali mentalité, ɓe heɓataa ko ɓe faalaa kon. Tant que ɓe changeali mentalité, enen rewɓe ɓen in finay, immoɗen, dartoɗen, ɗaɓɓanen hoore meɗen, ɓe worɓe valeur ji maɓɓe ɗin no tippaade ley, mais ɓe anndaa tun woni. Ɓe anndaa, ɓe anndaa goonga ko tan jahini kon, wo enen rewɓe, en haddike jooni, en wattike pantalon ji ɗin, worɓe ɓen haddike gude ɗen. Ko ɗum woni ɓe anndaa? Ɓe anndaa. Ɓe anndaa ɗin piiji. Ɓe anndaa. Ɓe jooɗo habboɗaa hewtii ka ɓe annda. Ɓay rewɓe no finude seeɗa seeɗa. Hewtii ka ɓe Mi nanay ɗo iɓe inna, wo menen men, wo rewɓe ɓen saloto jombugol worɓe, hara worɓe no maaɓori kaydi. Jooni annditi on objectif ɗon. Imagine-toi l'objectif, tu maries une personne juste pour avoir les papiers. Imagine-toi, wo non ko pullo, julɗo jotto waɗa ka haqqille mum inna no faalaa jombude o debbo ɗo fii yo heɓu kaydi. L'amour est parti où? Sa heɓi déception une fois, jombindire goɗɗo mo mara kaydi. maa ɗum a jommindire goɗɗo, a addi mo ɗo, a wallitike mo. Et puis, bimmi honno woni, o heɓinii ma ɗon ɓiɓɓe ɗiɗo, o hendike ko o faalaa kon, droit ji makko ɗin fof muuɗum. A seedidi e on ɗo, ko honno jommindirta e goɗɗo goo kadi mo maraa kaydi? Tu vas pas répéter. Merci. Pas une mineure. Non. Parce que souvent ko ɗum woni problème on. Na kamɓe tun woni addude ɗo goɗɗo ɗimmoojo maɓɓe. Rewɓe kadi no adda moodiraaɓe mum leydi Porto, no jonna ɓe kaydi kadi, mais ɓen ɗon ɓe annditantaake. Mais kamɓe worɓe wonɓe waɗande ɓe ɗum, rewɓe maɓɓe ɓen ko fii ɓen ɗo wowletee. A faami? A waɗanay ɓe huunde 100, kala ko faalɗaa waɗanay ɓe. Ɓe wowlataa fii ɗum ɗon. Parce que haray ɓe hersiri. Haray ɓe hersiri ko debbo waɗanta ɓe ko. Mais kamɓe ko waɗanta debbo on, ko sabu maɓɓe koye ɗum ɗon aduna Allah fof e anndu fii ɗum ɗon. Ko ɓe aaden ɓe kelluɓe ko ɓe ɗum ɗon. C'est pas possible, yo ɓe change mentalité. Ɓe jannga ɓuri arabe. Ɓe jannga ɓuri aduna Allah fof. Ɗanni Aïcha, ɓe waɗi ka haqqille maɓɓe, ko Arabu ɓen waɗi wo. Ko Arabu ɓe waɗi wo, ko ɗum ɓe watta. Ɓe haɓɓiti loi ko woni kon ka deftere. Ok, si en rewi on loi ɗon nen, haray ko ko woni feƴƴude hoore men enen rewɓe ɓen, naa ɗum woni loi. Wonaa ɗum woni loi. Non, tant que ɓe changeali mentalité. A nani Aïstou Woli, mariage à cause des papiers, c'est la merde. Ouais. Couple ji ɗen woni bonnude ɗo sabu kaydi. A yi'ay worɓe kamɓe wonɓe jonnude kaydi souvent, woɓɓe e maɓɓe ɗon mi innay naa fow. Mais wonɓe jonnude kaydi rewɓe mum ɓen, soit ɓe jonnete kaydi, mais hara ɓe jogii passeport ma on. Voilà. Hara ɓe jogii pièce d'identité ma on. Iɓe hulɓina, ɓe na sa waɗi ɗum ɗo, mi yaha mi dénonce ma, mi yaha mi waɗa ɗum ɗo. He. Arrête. Mi wowla une chose. Oh non. Oui, attends, je parle. Ouais, vas-y, va faire pipi dans le jardin. Debbo noddi lan ɗo. Debbo on inni lan. O walli moodi makko haa on hewti ɗo. Ari moodi makko ko koye pays woy to woniri. Mi faaltaake wolde ɗo honto. O jeeyi haa on hewti ka leydi. A faami ne? Ɓe jombi. Ɓay ɓe fuɗɗi, ɓe anndi gorko on kon to bonni, ɓe fuɗɗi haɓde seeɗa tun. Tenɗi on inni mo ka nder suudu. Wo min sa geri ɗo haa en haɓi. Mi nodditay police ɓen, mi yeeto ɓe ko honno addirɗaa lan ero, naadirɗaa lan ka Schengen. Anndi naa kamɓe ko ka ɗuma ɓe woni. Ka ville, ka pays woy ɓe tawaaka ɓen Europe, ne? Si won nodditi lan wolni lan. Min e haa jooni ɗum wondi. Min an ñande on heɓi kaydi wode o kam wattoto wola en ko après min watta o ni min ni so ñande o innuma ɗum o. Min ni ƴettu téléphone non an tigi nodda police ɓen. Wola. Min ni so andi koye sobe wonɗa. Min ni an déjà tu as tes papiers. Si ɓe jonnima nationalité on ɓe jattata mo. Ko kanko woni lando e sukka. Ko kanko woni ɗon o mara kaydi. So jooɗike o innima. Min na on no mi noddita e police ɓen sen haɓi mi yeetoɓe ko non gerduɗa adduɗa lan ɗo ni. Innu mo habola mi nodda. Si ɓe ari en yiya enen ɗo kombo nattete. Wota ɓe hulu, en tout cas, min ko mi innata kadi si ɓe ari leydi Porto ɗo, photocopie passeport maɓɓe, yo ɓe waɗu, ɓe halfina goɗɗo goo. Toujours. A faami? Yo ɓe waɗu ɓe halfina goɗɗo goo. Ta ɓe accudu ni, ni, na ni. De quoi? Non. Du pain? Mais va chercher alors. Kala gorko ƴettuɗo pièce d'identité ɓeyngu mum, ma passeport ɓeyngu mum, mari, inni ko kañum jogoto, ma chérie, anndu tu vas subir le chantage dans ton foyer. Wota gooto jaɓu ɗum ɗon. Ko an duwa jogaade piiji ɗin fof muɗum. A faami? Na kanko, gorko si mo hooli ma, mo duwa ma sellude géra kaydiiji ma ɗi, wota ɓe jaɓu ɗin piiji ɗon. Parce que min miɗo anndi ɗum bus. A faami? Miɗo anndi ni couple. Jiwon ɓay ari ɗo, ça fait un an ila jiwon jomba. Ay jiwon jombama, moodi makko ari mo ɗo, moodi makko jogii passeport on. Donc, tawi ɗo ñande ɓe haɓude. Ko honɗum waddi ɓe tawi moodi makko no keli, mi annda jiwɓe njelo Lagine, jiwɓe jombaaɓe. Ñande o ñande ko Sonko. Gorko o waaloto ka danki. Waaloto e ɓeyngu makko ka danki. Yewti keliraaɓe makko ɓen. Ko non ɓe wayi. Wowli goɗɗum, moodi makko inna mi, he, sa waɗi ɗum ɗo, mi ƴettay passeport ma, mi naɓa ka immigration, mi dénonce ma. Et pourtant, ko kanko gorko on tindini jiwo, ko on ɗo duwa yewtude ka immigration. Ndaari sifa ɗum. A faami? On no heɓini ɓiɓɓe mi annda, rewɓe mi annda, Njelo. Bon, bref, en tout cas, goɗɗo e maɓɓe mo heɓini ɓen ɗon, Ablaye Diallo, si le débat n'est pas intéressant, tu peux quitter le live, c'est bon. Goɗɗo e maɓɓe on ko gorko jombuɗo, mi anndaa si ko rewɓe njowo divorce. A faami? Donc, ɓen ɗo ɓe fof maɓɓe ko ɓiɗɗo gooto reconnaissé. Leydi Porto ɗo. Ɓiɗɗo gooto e nder ɓe rewɓe mo mari debbo goo on ɗo no heɓani mo ɓiɓɓe njeɗɗo. A faami? E nder ɓe rewɓe njowo ɓe o jombi o seedidi ɗo fof muɗum ko ɓiɗɗo gooto o reconnaissé. Imagine. Ɓiɗɗo gooto o reconnaissé. Ko heddi fof ko rewɓe ɓen. Non, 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 tu ouvres pas ça. Non, non, tu ouvres pas. C'est bon. Anndi, a yii suka mo anndi miɗo e live mo profitude. Sondi golla. Mais yewte e ɗum de plus, ma chérie. Donc, o waɗani joomo, o jombi o neeɓaali chantage. O bloqué passeport on jooɗo, o inni wo, si jiwo wowli goɗɗum, wo ƴetta o déposa ɗum ɗo ka immigration. A faami? Et puis, jiwo noddi lan, wowlani lan. Tawi problème maɓɓe on, ko rewɓe busu Lagine ton, gorko on keli. Rewɓe jombaaɓe kadi, marɓe ɓiɓɓe, wonɓe ka dewle mum. Gorko on keli. Donc, jiwo on yaltino ka suudu makko ɗon, mais o noddayno e ɓeyngu makko, o inna sa araali ga, mi ƴetta e passeport ma on, mi naɓa ka immigration. T'imagines? Jiwo on ƴettano mo reedu, haa jiwo on perdi reedu makko ndu. Jooni non, Aïcha. Jooni non, Aïcha. E worɓe ɗe baɗe wolli. Aye gorko pullo hannde no mari ɓeyngu. Maɗa ye gorko pullo gooto no mari ɓiɓɓe njowo, ɓikkun nene. Si tawi non har ɗum ko enen rewɓe ɓen wonno waɗde. Gorko wolay. Min no ma rewɓe buyno ton ko e nder chantage ɓe woni wuurde ka foyeji maɓɓe. Soit worɓe mara kan no jogii photoji maɓɓe, no inna waɗay ɗum ɗo tun mi naɓa Facebook. A faami? Mi publia ma, ma ɗum mi waɗa ɗum ɗo, mi waɗa ɗum ɗo quoi. C'est que rewɓe no sonji ka foyeji maɓɓe. Ɗo mi watama yewtude fof ɓaya yi suka on no sonji lan. Mais min quand même, je vais intervenir un peu. Mais heɓay occasion tranquille, yewten piiji ɗi moƴƴa. Donc, juste fii innugol, gorko pullo anndaa valeur debbo pullo, tout simplement. Nani? Sa yii ɗum ɗo fof muɗum no waɗde, rewɓe ɓen hoolaaki ɓe hannde kadi jonnataaɓe kaydi maa ɗum waɗa ɗum ɗo. Ko parce que tout simplement janfa kan no ɗuuɗi. Iɓe minimise debbo pullo. Ɓe respecta debbo pullo. Disons-nous la vérité. Haa feƴƴiti. Voilà, a yiya ɓe jombindira e porte, ɓe jombindira e debbo janano, ɓe waɗana on ɗon ko ɓe faala. Ko ɓe faala, piiji ɗi fof muɗum, ɓe waɗana on ɗon. Mais ko debbo pullo, ça c'est autre chose. A yiya ɗo ɓe jombindiri e ɓee rewɓe. Woni si ko Uganda, si ko Rwandaise, si ko, hono ɗum innete, si ko Sénégalaise, si ko Ivoirienne, kala manni ko iwri Afrique kon ɗen, ɓe respectay, koni enen ɓe. Respectay. Enen ko enen woni yawa, ko debbo pullo tun, ko debbo pullo tun, mi ɓe waawi yawagol. Kadi jombindirgol e maɓɓe. Mais ko rewɓe fulɓe ɓen accani ɓe. Tout simplement, ma chérie. Ko rewɓe fulɓe ɓen. Ouais. Hein? Donc voilà, tu n'es pas obligé de finir avec un homme dans ta vie. Ouais, vraiment. Ka meɗen ko ɓe innata, ah, comment on appelle, debbo pullo, so jombaaka, o maayaali ka moodi makko. He. Honno, en tout cas, waawi wonde heureuse, ɓuri si ɗa wonde e goɗɗo piyoowo ma, yennoowo ma, ɗo yo ittude ma wonkiki. Il faut penser pour toi. Jogore janngo, anndi ko are mo ndaar ɗo. O janngo are. Goɗɗo ɗon mbaali ma. Sa maayi men surrata mo, en ni wo si luuɓi on surray, way ko luuri anndi. Wo mi si maayi haray. Hey, si ɓe surraali ma, ɓiɗɗo ma on surrete, ma chérie. Ah, mi sikki de, ɓiɗɗo an on surray. Fof no waama añude, sauf ɓiɗɗo ma on. Sauf on ɗon. Voilà. Tu vois, non? Ouais. L'amour de ton enfant restera toujours. Vraiment. Si ɓe faalata ɓe sur. Min, en tout cas, kala mo yiɗaa lan e nder aduna on, kala mo yiɗaa lan, ñande mi maayi o wulli lan, hay o waɗi rip, ta Allah yarlano mo. Min kadi ko ɗum mi wuli. Tout simplement. Ɓiɓɓe an ɓen, miɗo mari ɓiɓɓe. Moodi an no ɗo, famille moodi an no ɗo. Si famille an on inni surrata lan, famille moodi an no ɗo, ɓiɓɓe an ɓen no ɗo, ɓiɓɓe an ɓen surray lan. Hay si ko ɓe tato tu, yoni. Ɓe yoni, ɓe wulla lan, ɓe surra lan. Yoni. C'est tout. Ayi. Donc voilà, yiɗuɓe lan ɓen, ɓen no ɓe surray lan. Besonaaki yimɓe 100 e aru wulla e hoore maaɗa, ma chérie. Sa maayi, a maayi. Sa maayi, a maayi. A maayi, a maayi. Donc, ka wuuruɗen ɗo, profiteten. Ka wuuruɗen ɗo, fijeten. Mais ñande o ñande jooɗagol. Sa waɗi ɗum ɗo ko yiite. Sa waɗi ɗum ɗo ko yiite. Ma chérie, ɗo ya naatude yiite, profite. Si awri yara hannde ngurdam ma ɗan, ka bonheur ma woni ɗon, ka ɓernde ma nde waali ɗon. Ka ala ɓiɗaade ɗon, bimbe kikiɗe, si awri yara ko yiite wonan ma ɗon, ma chérie, konti. Hara nge yiite nge foti nani? Hara nge foti. Tout simplement, parce que gooto anndaa gooto, gooto waawataa jujude hay e gooto. Ko Allahu lan ɗon tagi en fof meɗen, tagi bonuɗo, tagi moƴƴuɗo. Waɗi e hoore ndi leydi, gooto mara droit juge. Et puis ko ɓe innata ɓiɗɗo julɗo droit ka jugegol ɗimmoojo makko. Mais ke ka meɗen yiyata ɓe jooɗi ɓe juge oɗo. So on waɗaali ɗum ɗo, ko yiite ɗum ɗo. Anndi ko ɗum ɗo ɓe woni utilisugol fii intimidugol rewɓe ɓen. Rewɓe ɓen ɓay, parce que rewɓe ɓen no rewi Allah ɓuri worɓe ɓen. Rewɓe ɓen no hula Allah ɓuri worɓe ɓen. No muññi, no muññi. No muññi. Donc, du coup, ko ɗum ɗon ɓe woni utilisude, parce que ɓe anndi force maɓɓe on gaynata. Ɓe anndi haalaaji maɓɓe ɗin, ɓe wowli haa ɓe ronki, tawa naa ɗum kadi ɓe jokki. Naa ko ɓe wowlata kon ɓe jokki. Donc, foppu anndi ɓe jooni. Ɓe waawataa manipulugol goɗɗo en parlant. Mais jooni ɓay ɓe anndi tun an ka huloowo Allah. Ɓe utilise islam o fii waɗugol ma an ko ɓe faala kon, tout simplement. Ɓe jooɗo non ɓe inna ko islam woni. Ma chérie, yehi jannga. Hawrondiraade kiidiije ɗen, Aïcha. Ɓe hawrondiraade ɓe yangi ɓe haa koppi mum ɓawli. Anndi ne, tere ɗen kala man ni ko ɓawlata ɓawlino. Ɓe hawrondiraale sifa ɗum non. Ko boobo togosoy ko hannde kadi hay ɓen. Hay ɓen. Hay boobo koy hannde tu peux pas manipuler. De toute façon, hannde, ɓe fina e maa ɗum, ɓe fina. Et puis, ɓen aray ɓe ñaam wowla ɗum ɗo, ko ɓen ɗon ɓuri wonde bandi. Parce que ɓen na, par exemple, mèche ko interdit. Ɓen na, par exemple, mi anndaa honde woni ko interdit. Mais jiwɓe ɓe, kelliraaɓe maɓɓe, ɓe jokkata ɓen ton. Ko ɓorniiɓe mèche, ɓorniiɓe jupe, ɓorniiɓe robe o mini oy, maillot de bain oy. Sa yehi hay ka plage ji honno e naturiste ɓe ɓen, a yiyay koye kiikala koye ton. E koye jooɗi ɗo. Yogo no inna wo. Wo ɓe inna musique no harmi. Ko ni waɗa e tun ɓe aɗa ni hoore nden. Ye, o ko kaarijo ni. Ɓe harmi. T'inquiète pas, ma chérie, anndi. Ko mo anndaa ɓe sikkata ko ɓe wowlata kon ko goonga. Gorko, gorko no waawi manipulude. Gorko no waawi haala. Gorko no waawi haala. Sa anndaa noon gorko, a jentoto ko wowlata ko fof muɗum. Sa yii gorko no cama camanno yeeso debbo ɗum ɗo, ma chérie, ko ɓay o hawrondiraali e debbo finuɗo. So hawrondiri. Na rewɓe ɓen fof manipulete. Na rewɓe ɓen fof ɗaynete. Ay, na rewɓe fof manipulete. Na rewɓe ɓen fof. Ɓe suusata rewɓe wona men. Disons-nous la vérité. Ɓe suusata debbo finuɗo wona meɗen. Ɗanni ñande min e tanti am en yewti, tanti am inni ko. O wollo, tanti am woli innde rewɓe bonɓe ka Facebook ɗo waɗa ɓe ɗayɓe ka damode. Koye tanti am o ɗanni kon no. Ambolan boban o yani. Voilà. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Arrête de faire le fou. Allez, va voir papa. Va voir papa. Allez, fais voir. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Allez, mange tes chocolats. Ta fala noddeede wolnala nani. E o inneteeɗo o ari on kadi yo inni o ko mi noddu mo. Non, c'est bon, il a juste glissé, Yannick. E non, aɗa aya commentaire. Hannde kadi commentaire mettataala. Non, sa jaabo commentaire. Ka juuɗe commentaire. Goɗɗo jotto, ñofito nokku goo, waɗa crédit um kun 10 000, kun 10 heures on no 10 000 francs, ka ko jelu jooɗo winda ɗo yenna, ɗum mettataala hannde kadi. Non, ta jaabo ɗum, laisse tomber. Fof waawata ma yiɗude, si fof yiɗiima, aray n'importe qui yiɗiima, ma chérie. Wallahi. Ka. Et puis sa wowlaaka kadi haray ka fus. Haray ka fus. Ok, wowleɗa. Donc voilà, continue, continue. Merci. Ton débat, c'est un bon débat, donc c'est pour cela que j'ai intervenu. Merci beaucoup. Puis voilà, ko goonga kan. Ok, yo ɓe change mentalité, ɓe change hakkille seeɗa. En cukkoto ɓe aɓe change. Sino ɓe dogay ɓaawo rewɓe ɓen, ko min wowlan ma ɗum. Ɓe waawata bungande rewɓe ɓen hannde kadi. Hannde kadi ko rewɓe ɓen bunganta ɓe, tout simplement. Menen min ara hako bonata. C'est ça, c'est ça. Ko duuɓi 10 ɗin la, way wa ceccu. Way wa mo jombaaka haa hannde. Ayi ka. Anndi, tu sais, la vie d'une femme commence à ses 40 ans. Ko ɗum waɗi ɓe annda. Ɓe jooɗoto ɓe inna jiwun kun 30 ans, ɓe inna ko jiidiraawo, ko jiidiraawo. Ko ɓay ɓe annda, ɓe waawata wondude e debbo finuɗo. Ko ɗum waɗi. Ka, ɓe annda noon debbo ko honno ka 40 ans makko ko ɗon o weli quoi. Ñande goore jeune jo portojo ko ɗum inni lawo, ko ɗum kanko o watta jiwon togosum, o inni o ko ɗum watta ko. On ko ɗum togosum. Non, worɓe finuɓe ɓen fof yiɗa jiwoy tosokoy koy, ko marɓe ɓen 40 ans, min noma ko ɗon debbo ɓuri welde quoi. Mais ko finuɗo kadi andata ɗum. Na mo fina de, ko mo fina tun yata jomba bobon kun. Mi anda ko moins de 18 ans joƴƴina ɗum e dewgal. Ki kala kun. Mi anda duuɓi jelu kun yaa kun jomba bobon. C'est pas possible. Ko goru yooli yooli un non. Hay fota. Ko goru, hay fota. Hay fota. Sa ndaari gorko, a ndaari kun jiwa taway. C'est pas possible. A taway gorko on, pour moi, c'est un homme faible. C'est un homme faible. Ko gorko mo gaynata fus. Hay no yi'irɗa non, a anday a taway ka danki woni nokkeeli ɗi fof mo woni faible. Parce que si ɗa mari force, si ka gorko timmuɗo, gorko ɗa hooli hoore ma, ko debbo ɗimmoojo ma holla, debbo marɗo même âge que toi, hara ko debbo marɗo expérience. Ouais. Tu vois, non? Hara na bobon keccu, bobon keccu, fof no waawi bobon keccu. Ouais. Tu vois? Mais bon, bref, continue ton débat. Bisous, ma chérie. Bisous, bisous, merci. Hiɗon e jam? Miɗen e jam, alhamdulillahi. Ɗen wuro men. Alhamdulillahi. Anndi auteurji mon ɗin no ɗuuɗi de, goɗɗi ɗin ɓeyday hakkil, goɗɗi ɗin ɗuytay, goɗɗi ɗin, ɗuman on ardinay hakkil moƴƴa. Wi'ugol worɓe fulɓe ɓen fow teddi moƴƴa. E worɓe fulɓe ɓen fow waawataa wonde gootum. Rewɓe fulɓe ɓen kadi fow waawataa wonde gootum. Mani so woni rewɓe fulɓe ɓen fow no woodi heccuɓe, no woodi hakkundeeɓe, no woodi tosokoy. Haray naa yon hawtindir fow. Ɓay neeniraaɓe men ɓe no tawaa e mun, baabiraaɓe men no tawaa e mun, fow no tawaa e men, ko finaa tawaa e men. Kono min ko mi meeɗan tan on programme ɗo, par rapport de wi'ugol worɓe fulɓe ɓen susta debbo finuɗo. Ɗum ɗon mi innay. Haray ko kulol tun naadi woɓɓe e mun. Hulɓini woɓɓe. Woɓɓe ko kulol naadata ɓe e mun, wona ɓe suusata. Awa, jooni, mi yiltito seeɗa. Goɗɗo, min généralisata. Koni jooni so yii e nder dewle 10, e nder yimɓe 10, la même chose, huunde wootere nden woni répétude. A heɓataa ɗo problème aduna no fanɗi ko mawɓe moodi maa ɓen immoto darano ma an debbo on, inna ɗum ɗo hiɗa mari goonga, maa ɗum ɓe inna ɓiɗɗo maɓɓe on naani waɗirte. Si tawno hannde mawɓe worɓe ɓen no jogitii, parce que dewgal ko koteeji ɗi kala. Si tawi hara onon sukaaɓe ɓen, banndiraaɓe amen ɓen, on jombi jiwo ñannde goore si wullitike maa ɗum erreur, problème yani ka suudu. O expliquani kotiraawo moodi makko, maa miññiraawo moodi makko. Si tawi hara on tigi darotanooko, inna min ko neene gooto an onni, menen ko menen, so faalaaka men ɗaɓɓana mo goɗɗo goo. Anndi, si o inni fulɓe ɓen, la plupart ko nii wonirɗen. Tanke non ɗum ɗo wonaali, sanjaali hakkunde men. Har na ƴettugol côté neene gooto mum on tun, maa côté baaba gooto mum on tun. Ko yaa anndu to koni si o seedidii e oo ɗoo, ko goɗɗo goo kadi o jomboyta. Ko lannataa iwgol oo ko seedidaaɗo ni. Donc ko moƴƴi ɗon, gere hara ɗon bonaali. Ok, ɗon miɗo jaɓi, miɗo waawi yewtude min kadi. Ouais. Sikki mi jenti kon haa on gayni ka. Première chose, lan accuse worɓe goo. Certaines choses ɓe waawataa muññagol. Ɓeyngu maɓɓe ko waɗani ɓe o miilan ko moƴƴi. Ɓe plaignataako. Kono si ɓeyngu maɓɓe heɓii défaite gootum, ɓe anndaa pardon. Ouais. Ça, je condamne. Kono min, mo be juge e hakkille mun nden. Ko mi innata on tun, ko finuɗen tawɗen kon, ɗum sansataa haa guutu fal. Ɗum ɗon en finu tawɗen. Mi anndaa de fii Occident on. Sa wondi e debbo, tawi mo yiɗu ma. Himo hooli ma. Hiɗa hooli mo. O pardonnete. Hara na a dugula. Laabi jelu. Hara na o, hara Anndi, ɗa waawi wondude e goɗɗo. Waɗaa mo ko metti une fois. Waɗaa mo deux fois. Waɗaa mo trois fois. O réagissali. Rewɓe goo waawataa muññaade. No worɓe goo woni waawirtaa non muññagol few. Rewɓe goo waɗiiɓe goɗɗum ni, ɓuri ko fanɗi. Surtout ñan si tawii a alaa moyenji goo no ton. Woɓɓe goo no ton, ɗa waawi jombude ɓe, hara ɗa mari moyen. Hay sa yiɗaa ɓe, ɓe wonay. Ouais. Ɓen ɗon na giggol laaɓi. On est d'accord pour ça? Ɗa waawi jombude woɓɓe, hara a alaa hay huunde, hara hiɓe yiɗu ma, hara kala ko jonnuɗaa ɓe yonay. Ɓen ɗon ko rewɓe. Hiɗen kadi ko en d'accord, oui, ok. Ɗo jenti. Est-ce que eɗen faamude? Kaami gayni, ɗo waawi yewde. Ɗa waawi fottude debbo finuɗo. Tawa moyen ma on. Waɗa prise de note nani, parce que rewɓe am ɓen ɗo ko ɓe men yewta, ɓe men faamuda. Est-ce que ɗo faamude? Ndaara tawa himo wela maa goy. Ndaara debbo on tawa mo fini, himo laaɓi, himo dari, tawa himo wela maa. Kono sa ndaari programmeji makko ɗi, est-ce que ɗa faamude? Tawa ittata ma ka holɓundere. Honno joɗɗintirɗa on ɗon, inna a wonda e on ɗon, gera on ɗon, o wona o sumeto, o waɗna ma plaisir du go. C'est impossible, wata marsude. Ɗa wattade 38, a inna a wattoto 40, heƴay. Heƴata e. Ɗon non heƴata. Ɗon heƴata. Heƴata. A, mi haalna e huunde wootere. Onon worɓe, rewɓe ɓen ɗo wiide, menen worɓe fulɓe men, mi waawata jogitaade debbo fulɓe. On faalaaka ɓe, yo, on faalaaka ɓe. Ko sila, sila ba ma hay mo heɓata no faala. Nde ina wona mi gay non yewtude. Kon téléphone ma mo huɓɓinɗaa ɗon, jogiɗaa mo ɗon, ɗon, ɗon. Ɗa jogii mo ka? Non, non, miɗo, min jogaaki mo. Téléphone mo jogiɗaa on, mo huɓɓinɗaa ɗon, ni ɗa wonde live ma on, an ɗon ka an jeyi mo ka? Ah, ouais. Ko min jeyi. Woɓɓe no reewi heɓugol on téléphone ma ɗon. Kono an ni wa jooni aɗa considéra on téléphone quoi. Parce que ɗa tanƴina heɓa ɓuri on ɗon. Ko gonga ko fenaande? Non, miɗo waawi, on ɗo de, miɗo waawi heɓde ɓuri makko. Miɗo waawi, hay si mi soodii ɗiɗi e makko, bonnata lan ma tati. Bonnan e fus. Jooni ɗo, wona ƴetten exemple, e siɓɓe men ɓale ɓen quoi. Ɓe anndi rewɓe fulɓe ɓen, ko ɓe woni portoɓe maɓɓe ɓen. Enen fulɓe ɓen, min ko mi pullo Fuuta. Gila mi maandi hoɗan ko Conakry mi heɓa, ko ɗo mi janndi, ko ɗo mi heɓa, ko ɗo mi janndi, ko ɗo mi anndi. Haa hannde mi jokkaali ɓaleejo min. Hay fijindaaru on. Mi faalaka. Pullo no waawi wona ɓuran lan goɗɗo goo. Min, selon moi. Inalde goɗɗo goo. Fii ko an kon min mi anndi quoi. Kono mi haali an tuunde tere. Ɓaleejo ko waata waɗangol debbo pullo kon. Ko deux choses o waɗiranta mo. O waɗanta ɗum debbo maninkaajo. Problèmeji ɗi marɗon ɗin, kamɓe ɓe mari ɗum ɓuri ɗin. Ɗi marɗon ɗin onon ni e hakkunde amen, écoute-moi. Na gooto. A jaɓataa koy. Parce que a jaɓataa. Si yon non, ɓe jaɓa. Anndi min ka an kon, gorko on e debbo on fow, ko junngo nano e ñaamo. Mi waawataa wonde ɓaawo ñaamo an on, waawataa wonde ɓaawo nano an on. Ɗo, na innugol ko rewɓe woni ɗum ɗo, maa ko worɓe ɓen, e yewtay woni laɓɓinen. Est-ce que tu vois? Min, mi maraa koy ka. Min kadi mi expliquante tout woni ka, voilà. A heɓu idée quoi. Parce que mi jentike ma. Intervention ɗo en waɗata kan en yewtay woni. Voilà, en yewtay woni quoi. En jonnidiray woni hakkille mo bee heɓora ndon e ko mun kon, mo bee annda ko honno woniri ka mun. Woɓɓe acca ko woni e waɗde kon, woɓɓe ƴetta piiji gon ton, woɓɓe acca piiji gon ton. Ko woni tun, sa wondi e debbo, yurmin mo. Ko hombo bungirɗaa ko ɓeyngu ma? Ko hombo mantortaa ko ɓeyngu ma? A mantortaa ɓeyngu kon. C'est entièrement d'accord. Kono ɓeyngu ma kadi yo anndu réellement ki moodi ma. Ko on sumetetoɗaa, ko on respectata, ko on yiɗata. Jooni non, mon frère, a yewtii ɗo haa jooni ɗo mari ko mi lanndo ma. Jooni, sa jombindiri e debbo, dewgal sunna e farilla. Wonuɗon Europe, wonɗon Amérique, ɓay dewle ɗen min mi sikki tun ko Europe e Amérique tun woni bonde, kono miɗo anndi Guinée, Afrique ɗe bonirde wona non. Jooni non si tawii hara on ɗon, o waɗante ɗin piiji ɗon fop. Himo teddin ma. Himo teddini mawɓe ma ɓen. Mawɓe makko ɓen no teddin ma, teddin ma. Teddini mawɓe makko, honno mawɓe ma ɓen. A faami ne? O debbo, o yahay golle, o arta, o fitta, O loota, hara an no gasa an gorko on, parce que anndi ko fuɗɗornoɗen ko o problème taw Asie. An gorko on hiɗan jombi a mara fewndo kaydi. Debbo on immo bimbi. O yaha o daro hoore koyɗe makko ɗe, nde mo yalta o moƴƴina ittirɗum koyɗe ma. Himo anndi on jombindiri onon ɗiɗo, naa mbuuɗi o habbori ma. O habboraaki ma ya waɗan mo goɗɗum. Ko huunde wootere, ko ɗum marɗaa ko waɗanaa mo, ko giggol, teddinaa mo. Siɗa ko waawɗaa ko wallitoɗaa mo. Ko ɗum waawɗaa wallitagol mo, enen fop wonɓe Europe, ɗen anndi si goɗɗo ko sukkar lanndi, o waawataa sutenude ɓeyngu makko. Jooni non, on debbo o yaha ka golle. O immo bimbi o yaha ka golle, o moƴƴina ñaametee, o arta ka suudu. Tawa haa jooni ko ittaa ɗon kooƴe, no jooɗii ka hoore taabal. Ko moodi makko soƴƴi ɗon, no jooɗii ka hoore taabal. Ka nder duus, ko tawɗen portooɓe ɓen, ɓe lootoyto ka nder duus. Ɓe acca ton sarbeeti on, ɓe wujoo ton nebban ɗan, ɓe ɓornoo si ɓe arta ka chambre. Ara tawa sarbeeti on no waali ka nder danki. Waanaare nden ko waalinoo ɗon, o ɗaano hay 14 heures. Si a hewtii, si a yettii, jaabotaako. Ɗun no duukuru kurun nii tun. Artaa ɗon ne, daroɗaa ɗon. Wonkitaa ɗun ɗon fop. Fittaa ɗon, lootaa ɗon, sagginaa ɗon kadi defa. Hara kadi dépense on ko an itti. Hara suudu ndun kadi ko an woni yoɓude. Ɓona ɗon kadi bimbi nden ñande, ñande o ñande. Ko laabi jelu muññotoɗaa ɗon. Si ko an woni gorko on ka place amen menen rewɓe. Min ɗum ɗon, on fii ɗon mi yelaaki on non fii. Min, ko min ma haalande ɗo, na aran fota, na aran fota. Min on fii ɗon mi yelaaki. Merci. Hay si ko a debbo nun, est-ce que ko duuɓi, no woni yimɓe goo ɓe wondi e ɗum ɗon duuɓi 10. Ɓe wondi e mum duuɓi 7, ɓe wondi e mum duuɓi 6. Ñande goore taa ɓe waawata. Hannde kadi. Écoute-moi, an gena ma haalan. Mi haalanaama la ɗo goɗɗum nana moƴƴa. A nande? Farilla on ko wi ko dépense on ko gorko on na debbo on. Debbo on hay so mari kooreeji 50, so okkaali ma, a duwaaka memugol. Ɓe an jente de, le volume est bon. A faami ka, farilla on ko wi ko gorko on. Dépense ko e gorko heƴata na e debbo. Merci. Hay non si debbo on hara hino mari étage ji honɗum tigi de. Si o okkaali, mi janngago mi muuti. Si o okkaali, a duwaaka memi, a duwaaka haajeede koyɗi. Merci. Immo wakkiloɗaa berkun wawɗaa kun, adda jonnaa ɓeyngu ma fiya heɓu teddungal makko ka suudu. Merci. Kono si debbo on tun yangike, a ñaamike, a ñaami, a ñobbike ka suudu ma. Wallahi o siiɓoto. Jooni non si on ɗon woni, haa on woniri non, haa on ɗon o heɓi kaydi. O heɓi tun kaydi, o pargitike. Aɗo heɓde kaydi. Ɗum ɗon na moodi ma. O heɓi tun kaydi, o pargiti, o yehi. Jooni on debbo jombitoya goɗɗo o kay mo alaa kaydi. Écoute-moi, on ɗon na moodi ma. Marɗo kaydi on jombitoyta. Écoute-moi, an gena mala. On ɗon na moodi ma. Merci. Gorko yiɗuɗo ma on, jombo ma on, fiya wonu ɓeyngu makko. Berko o mari kon o añantaama. Si mo yiɗu ma de, si mo yiɗu ma kadi, goɗɗo si a nanii o inna mo muññotaako, o yiɗaali. Woni debbo, woni gorko. O yiɗi o muññoto. Ɓen, ɗum ɗon ɗiɗo kala no fota. Debbo on 50, gorko on 50. Ouais. Est-ce que a faami? Ouais. Kono si a heɓii gorko, tawi ko waaltooɗo habbo haa ara defa. Waalo ñoggo ñobbo ka nder danki, habbo haa defa. Ma chérie, ara e ɗaɓɓugol ko aduna ara heɓaali. Jiwɓe on nani. On nani frère John, franchement. Moodi ma so no yiɗu ma. Moodi ma so no yiɗu ma. O yanganto ma. Doole, e secret on, e ɗi fof fiya wonu tranquille ka makko. Hiɗa anndi worɓe buy no sikkude. Worɓe buy no sikkude ko bee ɓe heɓa mbuuɗi. Ko si ɓay haray nanni ɓay menen min mara mbuuɗi, ɓay haray menen no waɗi ni. Hey, hannde menen, min on ɗo ko won ɗo. Ko mi won ɗo. Mi jommindirta e gorko fii mbuuɗi. Mi mara hay fus ko ni. Beru no mi wonno wuurirde. No permiti lan waɗugol vie an on fof. No mi faalira non. E alaa hannde ko mi doga fii mo minna soodanan o saaku ɗo. Ah, gore jangon no mari suudu ko bee mi heɓan ndun suudu. E bee mi retardi, mi heɓaali ɓiɓɓe, mi heɓi ɓiɓɓe. Rewɓe buy ko non woniri. ɓe heɓi ɓiɓɓe, ɓe mari kaydi, ɓe mari suudu, hiɓe jooɗi, ɓe habbi. Hiɓe huli, parce que fii honɗum ɓe buɓɓinoke, e ɓe faalaaka seedideede ñande o ñande. Mi haalanta ma wonde tere. Ɗo waawi yo degal. Problème ji ne rewɓe ɓen e worɓe ɓen moƴƴa non. Menen worɓe ɓen, buy amen ton civilisation on no manki. Je suis d'accord avec vous. Ɓe yewtidataa e ɓeyngu maɓɓe d'une façon. Won rewɓe goo kadi ɗon, a yewtay ɓe, ɓe faamataa ko kaaƴe woni ka hoore maɓɓe. Ɓen ɗon kay no woodi, miɗo anndi ɓen ɗon kay mbaboy koy no woodi. En faamondiri? En faamondiri. Sa wondi e gorko maa on, rewɓe goo no ton kadi ɓe wondotaako alaa mbuuɗi. Miɗo anndi. Min nalgo rewɓe ɓen fof yoni yiɗaa mbuuɗi koy. Min mi woolay woni. En yewtay tun woni quoi. Enen ɓe rewɓe, menen rewɓe, parce que min mi nanay ɗo no inne, meɗen saloo jombugol worɓe ɓen, meɗen anndi ɓe maapori kaydi. Kan haala tun no ñiddi. Kan haala ɗon tun no ñiddi. Ɗum ɗon ko majjere quoi. Ɗum ɗon ko miile. Naa fii jombindirgol non. Merci. Gorko faalaaɗo jombude on, on ɗon o yahay o ƴamana hoore makko o jomba. O ɗaata si jiwo on no mari kaydi. O hatonjina e debbo on. Ko parce que hara ko debbo on o hatonjini e mum naa kaydiri ndi. Naa kaydiri ndi. Merci. Est-ce que a faami la? Ouais. Debbo, gorko si no yiɗu ma, naa an, naa ka jogiɗaa kon o haajete. Ko an o duwaa jeyde taw. Ko an parce que, ouais, parce que anndi naa ŋari kin kadi on tigi ndaarata, naa fus sinaa ko an tagaaɗo on on tigi yiɗata. Merci. Ko an woni kaydiri ndin tigi tigi on. Parce que si an alaano ndin kaydiri ndi existata, ndi alaa. Kono si goɗɗo inni ko kaydiri ndi woni e jombude, anndu an haray naa moodi e ɓuɗa, ko kaydiɗa wonɗa ɗaɓɓande goɗɗo. Merci. Kono si gorko si tawi no faala ma hara ko an debbo on o faala, o wakkiloto fii no wondiron quoi. Nde ɗa yirgireɗa hara mo ŋaañirde ɗa. Ko non. Yo ɓuttu. Ko non. E hannde. Si hawri non, on tigi no anndi réellement que ɗa mari défaite ji, hara ko e ɗin défaite ji ɗon on e rewde e ma fii ya waɗu ko, yo debbo yo waɗu ko faalaa kon. Hara e ɗon kadi, c'est autre chose. Ouais. Kono gorko yiɗuɗo ma on. Woɓɓe goo so jombindiri, acce, on accay hakke. Parce que anndi sa yi hannde miɗo wiide worɓe goo, si tawii worɓe no ɗoo no jentaade lan, ɓe mari on son, maa ɓe mari on idée, yo ɓe ittu on idée ka ɓernde maɓɓe. Ñanden suka portoojo inni lan, wo ko a waawataa kon seedude e mum e nder 5 minutes. Wota waɗu contrat kañum e mum. Wota waɗu du fus e contrat ko a watta seedude e mum 5 minutes. E hiɗen waɗa ɗoo piiji, hiɗi hulɓini. Mawɓe mawɓe men ɓen, ɓe yaha ka juulirde, ɓe huma dewle ɗen. Allô? Eh, kono ay, regardez-moi ça. Ça va, la beauté foutanaine. Ɗaare ko musidɗo laba ko yeeso on ɗon ɗon kadi. Oui. Kono ay, no marsude? Eh, alhamdulillah, yalle. Ça va, nani on tigi darde ɗo tout le temps. Merci. Siiba e direct ji maaɗi moƴƴana. Merci beaucoup. Ah. Inneteɗa? Ah, ko ente, ko Maymuna mi innete, Tara woni ko amen. Ah, ko Tara woni ka mon. Lan anndi ɓe Taran, ina anndi, Jaa Maymuna, on saa'i mi faaltaaki wolde innde maɓɓe nden ɗo. Jaa Maymuna, ko honto ɓen ɗo woni? Hiɓe Gine. Allô? Ah. Une minute. Ah, Mbuy, mi nottete nani? Oui, je te rappelle. Ah, hiɓe Gine. Hi. Ok. Ah. Ah oui. Encore ɗum. Min ni ko intervenugol min kadi seeɗa. Haray ko intervenugol seeɗa, a faami? Donc, min ko mi suivata ɗo vidéo ji maa ɗin kon fof, haray vraiment ɗan apprécie, a faami? Mais affaire fii o dewgal jooni, parce que min lan anndi déjà, mi jombanooma law law, min ko law mi jomba, a faami? Donc, lan anndi, a aɗa waɗana lan ndiyam bitte. Jooni, na innugol ba ko worɓe fulɓe ɓen ba, maa ko rewɓe fulɓe ɓen ba. Fof no mari problème. A faami? Donc, si gaɗi sujet ji ɗo, ko ya waɗu très attention parce que, voilà. Ay, sa yi kadi yimɓe ɓen fof, Sa yiɗa woni ka wonɗaa ɗon, peut-être haray ko mawɓe ɓen ɗaɓɓan ma, a yii ka. Donc, enen ko ɗum ɗoo finuɗen tawɗen, en alaa suwa. Ko woni tun, en yewtay fii no yimɓe ɓen faamira. Si tawi woni ɓe faami jooni violence ji ɗin, maa ɗum waɗugol piiji goo no ton, ko duwaaka ɓe acca. Mais hannde alaa ko yahata tawa hara Pullo Fuuta, hara wonaa dow o woni. A faami? Pullo no mari jawdi, no mari ganndal, no mari needi, no hersa, parce que min hay direct mi susta nder, susta intervenir. Ɓe anndi piiji ɗin ɗoo, si tawi woni ɗa ndaarude a woodi seeɗa ko faamuɗa, anndi ko ɗum waɗi ka aduna ɗoo, ko a ɗoo weli woo, ko ɗoo weli. Yimɓe ɓen maayay, a faami? Worɓe ɓen no waɗde, rewɓe ɓen kadi no waɗde. Ko e wowlindiran goonga kan. Parce que worɓe buy ƴettay ɗoo, rewɓe adda ɓe ɗoo. Rewɓe ɓen kadi, rewɓe ɓen kadi waɗa piiji ko duwaaka. Min mi alanaa gorko, mi alanaa debbo. Ko woni tun ko yo Alla moƴƴinan en, enen Fulɓe ɓen mo bee ka wontiri, ɗum ɗoo kadi ɓuttana en. A faami? Hannde ɗe woni leyɗe Porto, ɗe welti ko maɓɓe woni ɗum ɗon fof ko maɓɓe walliti en, parce que si tawno woni goɗɗo mo alaa barki, a arataa ɗo honno situation ji ma change, wona bien. Ɗum ɗon fof ko maɓɓe ndaɓɓani en, en fait. Donc, min ko min nata en, ko yo en muñño. So a yii debbo yaata e juulirde noddina, ko parce que ko gorko woni yeeso. A faami? Mais piiji ɗin fof ko torotoɗen Alla, ko yo Alla wulan ɗum moƴƴinan en. Anndi ka? Ɗum ɗoo ko gila neeɓi. Ɗum ɗoo ko nii woniri. Donc, mi sikkaa yimɓe ɓe ɗuma ɗoo waawa ittude fii kala jooni yimɓe ɓen ɗumanoto, mais ko toragol Alla tun, parce que goɗɗo ka wonɗaa woo a torike Alla, Alla jaɓante. Donc, ko yimɓe ɓen ɗuman. Ma belle, anndi ɗo naynugol rewɓe ɓen duwaaka ɗoftagol maa ɗum acceptugol worɓe ɓen. Naa ɗum. Ko fii honɗum hatta rewɓe ɓen, jombaaɓe ɓen, maa marɓe ɓen kaydi, jombindira e gorko mo maraa kaydi? Ko ɗum woni ɗuma. E min, si tawi hara neeɓi ko abonnéɗaa ka page ɗoo, hiɗa anndi min kan alaa, mais si woni wowlugol ngol ko concerné enen kon fow, mi aray mi wo. Est-ce que tu vois? Parce que min, ko mo bee anndi ko honto woni. E nder ko min worta ɗoo, kotiraaɓe am ɓen no ndaarde o live ɗoo. Banndiraaɓe baaba gooto e neene gooto, kawraaɓe am ɓen no ndaarude. E yiɗuɓe ma ɓen. E yiɗuɓe lam ɓen. E yiɗuɓe ma ɓen kadi. Hiɓe anndi ko honɗum mi woni wowlude. E miɗo mari worɓe buy naa innugol ko tippingol valeur worɓe ɓen maa ɗuma. Mais so a ndaari réellement, problème on, a inni no hakkunde nokkeeli ndi kala. Oui, mais hannde question on e débat on, ko fii honɗum enen rewɓe ɓen, ɓe innanta en ɗen salii ɓe jombude, hara ɗen anndi ɓe maaporii kay. Min ko ɗum ɗon woni ɗumaango. Ah, ɗon de no satti nan ni, sa inni a ɗumanoto ɗum ɗon, haray ko ya haɓɓito haa yo. Haray ko ya haɓɓito haa yara, parce que anndi piiji ɗin fof sanjino. Mais ɗum ɗon no satti. Vraiment ɗum ɗon no satti. Goɗɗo yi'ataa ɗo yi'ugol debbo ɗimmoojo mum no sonji, gorko kadi en fof ko en gootum. Kono yimɓe ɓen ɓe alaa faamude jooni. Yimɓe ɓen seke ɓe fof, yimɓe ɓen ko mbuuɗi woni ndaarde. Ay, mo bee si heɓi ka heɓata ɗon haray lanni. Nden ɓernde an Donc, le naa ɗum ɗo woni ɗum on. Min ɓernde an jombayni nden jonna kaydi. Nden no nde maayi. Nden no nde yimɓe. Si neene go. Ah oui, ɗum ɗon nden. No ma ɓuri go e kaydi à plus forte raison goɗɗo ko. C'est fini. Ok, jooni min no en neeɓata ko nen neeɓi. Goɗɗo nodda ka WhatsApp ɗo, hara mi ƴetta on ɗon kadi accire ni, ok? Mi weltike vraiment. Ok, awa, merci. Min ko minnata ma tout, ya waɗu de, parce que yimɓe ɓen, menen, min ɗo kam, piya on mi anndi. Min ɗon layi ɗum, ala yiɗi ko watta ko. Mais piiji siga affaire dewgal e ɗuma, on tigi ko waɗu attention, parce que, voilà. Haray neeniraaɓe men ɓen fof no suti, kotiraaɓe men ɓen fof. Tamapo. Ah, haray ko ɗum. Merci. Haray. Merci. Merci. Acca, acca, a hakki ala, merci beaucoup. Mi weltike buy. Merci, nani. Bye. Ok. Bye.